Dhâddhi kor la anu, Allah, ghânèka. Kaulâ ri'-bâri' toman nemmo video bâdâ orèng Arab wawancara. Ca' Arab nèka, abu yeddi' nèka rèng Madhurâ ghu ta', amin, amin, amin. Ngarannya gua du'a, ngara. Mangkana sampèyan ajhâr ca' Arab, Pak. Rajina ajhâri ca' Arab. Mon atokar, lo jhâ' ajhâr ca' Madhurâ, atokar ca' Arab. Bi' tatangghâna ma'lè nyangghu istighosah sampèyan. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kuda mana? Udah ya, no? Kuda mana Tuan tunggangi? Kuda putih, kuda putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana Tuan senangi? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Tarik sih, seko. Jelas, Bu? Adâ' rèng samporna, Bu, pastè bâdâ kakorangan. Mè' èberri' lakè ghun ènte'. Wah, ta' kadhântèn sakalè dinna' rèya. Èberri' lakè ghânteng, sala ghânteng soghi, kèng ta' lè-molè. Talka ta' talka sampèyan? Ghânteng, sala ghânteng konèng renjong rajâ ghi' soghi. Kèng takaè' ètto'. Ka bârâ' takaè' ka paraban, ka tèmor takaè' ka janda. Sampèyan tèdung arowa ngoca', "Surga yang Engkau janjikan, neraka yang Kau berikan." Ah, jhâ' pentong bân HP ngara AC kèko. Bâh, maghi bâ' jhubâ' mon matennang, Bu. Maghi ghânteng mon matatalghâ. Èngghi napa èngghi? Ghânteng kèng sampèyan, bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati. Acerrèng. Lebur dinna' rè mènè dangdut, è. Ora tao dâteng nèka ki orkes bhâi, Kèyaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'ada. Waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah, fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Shadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'unal a'izza wa masyayikhunal ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus, ajunan sè molja Kiai Haji Komaruddin Burhan. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormadhi. Ajunan Kiai Haji Sulaiman Kurdi. Jhughân bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ hormadhi. Ajunan sè molja Kiai Haji Zainuddin. Ajunan Kiai Haji Ali Maksum. Ajunan Kiai Haji Muhammad Romli. Ajunan Kiai Sasro. Ajunan Kiai Mursanin. Bân sadhâjâ ghuru, sadhâjâ kiai sè ampon alèngghi tor hadir, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa, Ibu Wulandari selaku pemangku Dhisa Bâto Kerbuy beserta seluruh jajaran aparatur dhisaèpon, baik di lingkup apel ataupun di tingkat carèk yang hadir pada kesempatan malam hari ini tanpa terkecuali. Sahibul manzil wa sahibud da'wah, ajunan Kiai Asmu'i beserta seluruh jajaran majelis keluarga, pemangku Madrasah Diniyah Jabal Rahmah, Jabal Belanda. Ki kan termasuk paling jauh undangan mangkèn nèka kaulâ. Bân sadhâjâ wali santriwan, wali santriwati, wali siswa, dan wali siswi. Ngèrèng sè partama amojhi kaulâ bân ajunan dâ' Allah. Sè ka'dimma kasempatan mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah èparèngè nè'mat sehat jasmani, èparèngè nè'mat sehat rohani. Bhâdhân kaulâ bân ajunan èpasehat, akal bân atè èpasehat. Samoghâ'â kasehatan kaulâ bân ajunan sa'at mangkèn sè èghibâ ibâdâ ka'dinto dhâddhiyâ lan-jhâlân kaulâ bân ajunan salamet bân tekka hajhât dhâri dhunnya ka akhèrat. Karna kaulâ bân ajunan sè èarep karo sèttong, salamet, ènggi, Ka'? Dan ternyata saratta salamet ka'dinto ta' nèng bhunten kodhu ngangghuy èlmo. Mangkana è dhâlem du'a ca'èpon ulama kodhu ngangghuy fi khairin wa lutfin wa afiyah. Sè èpènta ka Allah nyo'on dhunnya, tapè fi khairin wa lutfin wa afiyah. Nyo'on na' poto, tapè na' poto sè fi khairin wa lutfin wa afiyah. Nyo'on pangkat, tapè jabatan bân pangkat sè fi khairin wa lutfin wa afiyah. Napa sè èmaksod fi khairin? Dhâlem kabâdâ'ân bhâghus, dhâlem kabâdâ'ân sasoway kalabân syariat Islam. Wa lutfin, ay bi rifqin, kalabân kasarengngan kalabân taufik hidayah, kasarengngan kalabân ridhoèpon Allah. Makè la tampa'ang bhâghus mon ta' èkaridhoè Allah, anyo'on jhâu kaulâ bân ajunan. Amin. Karna ar-ridha sayyidul ahkam. Hokom nèka bhungkana abâli dâ' ka ridho, hadirin. Mon Allah ampon ridho dâ' kaulâ ajunan, maka tadâ' sè bisa nyalaka'aghi kaulâ bân ajunan. È naraka nèka bâdâ olar, è naraka nèka bâdâ kalajengking untuk nyèksa orèng sè maso' naraka. Kèng makè olar bân kala nèka maso' naraka, olar bân kala nèka ta' panas è dhâlem naraka. Apa-napa? Karna olar bân kala sè maso' ka naraka asareng kalabân ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Siti Rabi'atul Adawiyah ka'dinto anyo'on "Ya Allah, manabi dân ghulâ ibâdâ kèng terro sowarghâ, pajhâuwaghi sowarghâ dhâri dân ghulâ. Mon dân ghulâ nèngghâllaghi ma'siyat kèng tako' naraka, sabâ'aghi kaulâ ka dhâlem narakana ajunan. Kèng mon dân ghulâ ibâdâ bân ajhâuwi ma'siyat kèng karna ngarep ridhona ajunan, maka paridhoaghi ajunan dâ' ka bâdân kaulâ." Nèka sufi tingkatanna bânnè ta' padâ bi' tingkatan kaulâ ajunan. Ghulâ bân ajunan ghi' mè' abhâjâng, terro sowarghâ. Nèka ikhlas pon, tapè tingkatan awam. Ta' napa. Mè' ta' ngèco', Ka'. Tako' èporpor polisi, cocok nèka pon. Mè' ta' ma'siyat, tako' naraka. Nèka la saè pon. Meskipun puncak yang paling tinggi dari semua perbuatan itu adalah ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè tanto kaulâ bân ajunan jhâ' rèngan tingkatan awam parlo bâl-ombâl. Mè' abhâjâng, terro èombâlna sowarghâ. Kan sanèka ghi? Mè' jhâuwi ma'siyat, terro ta' èombângnga, terro ta' èdukana bi' Allah, terro ta' èparèngana naraka. Padahal, meskipun maso' naraka, mon kasarengngan, mon tempona anganga jhâ' foto. Jhâ' sampè' kiyamat korang 2 arè anganga tho'. Kabâlâ colong engko' lèbâr dhâggi'. Foto polè. Foto polè. Ah, dâ' iyâ, kan. Wis, la molè kella. Orèng anganga tempona lèbâr èbhârengngaghi. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr padâ'â salamet, èngghi, Ka'? La carana salamet kadhi napa? Kodhu ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La carana ngèrèng ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan kan ta' dâpa' mon ka Kanjeng Nabi langsung, kan kodhu bâdâ talèna, kodhu bâdâ rantai, nèka sè ènyamaè sanad. Nabi Muhammad molang sahabat, sahabat molang tabi'in, tabi'in molang tabi'it tabi'in. Dari tabi'it tabi'in kepada ulama salaf, dari ulama salaf kepada ulama khalaf, ulama, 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 ghuru kèyaè. Akhèrra dâpa' dâ' kaulâ ajunan, hadirin. Mangkana kaulâ bân ajunan, mon ghi' kasokan ngèrèng kèyaè, maka kaulâ bân ajunan aslina ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa napa sebab? Karena al-ulama warasatul anbiya. Ulama ka'dinto warisna para nabbhi. Nabbhi nèka ta' awarissaghi dhunnya, bhunten. Ta' awarissaghi jabatan, bhunten. Tapè èlmo sè èwarissaghi. Lah, ketika èlmo sè èwarissaghi dâri nabbhi dâ' ka para ulama, maka kaulâ bân ajunan sè penting ghellem ngala', kaulâ bân ajunan sadhâjâ bisa ollè, hadirin. Makana, saya ingat apa yang pernah dinyatakan oleh Ibnul Qayyim Al-Jauzi, bahwa ada fadlul ilmi alal mal, keutamaan arta tèmbhâng dhunnya nèka bhidhâna ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi, ka'dinto sekitar 19 bighi'. Ini senada dengan apa yang pernah dinyatakan oleh Al-Imam Ali karramallahu wajhah. Bâdâ bhidhâ antara èlmo kalabân dhunnya. Sè partama, al-ilmu warasatul anbiya, wal mal warasatul muluk wal aghniya. Manabi èlmo ka'dinto warisna para nabbhi, sementara dhunnya ka'dinto warisna rajâ kalabân orèng soghi. Napa bhidhâna? Mon èlmo ka'dinto dâri nabbhi èwarissaghi dâ' kaulâ ajunan, maka sèra'a saos sè penting kasokan mondhut bhâkal ollè dâ' ka èlmo. Kèng mon dhunnya, hadirin, karna nèka warisan dâri orèng sè andi' pangkat bân orèng soghi, maka ta' sadhâjâ orèng nèka bisa andi', bisa soghi. Arapa? Tergantung rèng seppona. Mon rèng seppona soghi, soghi ana'. Mon rèng seppona malarat, ana'na ghi' alako dhibi'. Mangkana kan bânnya' tolèsan-tolèsan, "Saya bekerja keras karena saya sadar saya bukan anak orang kaya," itu. Èngghi napa èngghi? Tapè dhunnya nèka kodhu lèbât dâri orèng towa sè soghi ka ana', kèng mon èlmo, bhunten, kaulâ bân ajunan kondisi nga' napa'a saos, sè penting kasokan dâ' ka èlmo bi' Allah bhâkal èparèngè. Sè penting ghellem ajhâr, sè penting ghellem asakola, sè penting ghellem entar dâ' ka kèyaè, sè penting ghellem masemma' dâ' ka orèng sè andi' èlmo, hadirin. Nèka bhidhâna antara dhunnya kalabân èlmo, ca'èpon Ibnul Qayyim Al-Jauzi, mon èlmo nèka sèra'a saos èparèngè, kèng mon dhunnya bhunten kodhu alako ghâllu. Ngghi? Mon ta' alako jhâ' ngarep dhunnya, kecuali kèng ngobu tuyul. Alako ghâllu. Marè alako, pasra ka Pangèran, napa ca'na Pangèran? Karna ta' sadhâjâ orèng alako nèka ollè pèssè, napa ca'na rejhekkèna bâng-sèbâng, napa polè lakona ta' padâ, lakona padâ, pèssèna lo' kèra padâ. È Jhâlâu ajhuwâl bakso, mellè sapèda. È Jhârâjâ jhuwâl bakso, sapèdana nangghin jhuwâl. Bâdhina tadâ', modhâlla ghemmet dâ' sakalè. Apa-napa? Ta' kèra padâ paparèngnga Allah. Kèng mon èlmo kaulâ bân ajunan biqadril kaddi atau biqadrit ta'ab, kalabân kadar kaulâ bân ajunan usaha, kaulâ bân ajunan bhâkal ngaollè dâ' ka èlmo ka'dinto. Mangkana mon orèng lambâ' bân orèng mangkèn bhidhâ ollè èlmo nèka. Mon lambâ' nèka mon kadhung koca' ngajhi nèka ngajhi ongghuwân. Mon lambâ' mon kadhung koca' amotola'ah nèka samalem nèka amotola'ah nèka ta' ambu sakalè. Mokka' kètab, mon mangkèn kan mokka' HP. Mon ta' tèghâpaghi taghemmet, pagghun èjhelling è dântè'. Sè èkamaèn, game. Ella èntar tonjhung makè tèdhung orèngnga katomanan. Ya, jhâ' la zaman akhèr ka' è bâdâ remma, kèng mandhâr na' poto kaulâ bân ajunan salamet. Amin. Zaman nèka jân kabudhi ta' kèra jân bhâghus, pagghun jân jhubâ'. Soalla Allah nèka abâdhi kèyamat, bilâ sè kèyamat dhâmon pas bhâghus sèttong. Lakar kodhu jân jhubâ'. Bâ kan èngghi. Padâ bi' orèng kafir bân Islam nèka, hadirin. Ta' bisa mon pas orèng nèka soro Islam kabbhi, jhâ' Allah nèka aghâbây naraka. Mon pas orèng èpabhâghus kabbhi sè neng-ennengnga ka naraka, sapa? Sè palèng penting kaulâ bân sampèyan jhâ' sampè' dhâddhi essèna naraka. Mon orèng èro pabhâghus kabbhi, ya ta' bisa, hadirin. Jhâ' Allah sè adhâbu, "Tsumma aurasnal kitabal ladzina istafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasid, wa minhum sabiqun bil khairat." Allah sè adhâbu, manossa nèka èberri' kètab, èberri' petunjuk, terbagi menjadi tiga kelompok. Yang pertama, zalimun li nafsih, orèng sè zalim dâ' abâ'na dhibi'. Pasèra? Orèng sè ahli ma'siyat. Ca'èpon Allah ta' èkabâlâ rèng alako dhusa, tapè zalim ka abâ'na dhibi'. Anapa rèng alako dhusa nè mè' èkabâlâ zalim ka abâ'na dhibi'? Karna mon orèng alako ma'siyat, sè bhâkal rogi bânnè orèng laèn, tapè abâ' sè alako ma'siyat. Mon bâdâ orèng ngèco' ka dhunnyana orèng laèn, sè rogi bânnè sè èkèco', tapè sè ngèco' nèka sè bhâkal rogi. Apa-napa? Orèng mon ngèco' nèka jelas è akhèrat bhâkal maso' naraka. È dhunnya, alamma sempit orèng ngèco' rè. Dimma bâdâ malèng pernah è bengkona, jhâ' neng ro'-kèlèkè. Ta' èngghi. Cè' è dhunnya, posangè lèghâna. Mangkana ca'èpon Allah, orèng sè alako dhusa nèka, bânnè alako dhusa tapè apa? Zalimun li nafsih, orèng sè zalim dâ' ka abâ'na dhibi'. Mangkana neng ayat laèn sanèka jhughân, "Walladzina idza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum." Orèng sè alako jhubâ' atau zalamu anfusahum, otabâ zalim dâ' abâ'na dhibi'. Zalim ka abâ'na dhibi', hadirin. Orèng ca'èpon ghi' bhuru mon ngèco', abu, mon sè èkèco' jân soghi, Ka'. Mala tor kadhâng orèng nèka mon soghi lakar ampo èkala-kalè orèng ghâllu, èkennèng tipu ghâllu, èkala' dhunnyana bi' orèng ghâllu. Biyasana sanèka. Orèng nèka mon soghi tor kadhâng dhunnyana èkala' ghâllu. Artèna, mon bâdâ malèng ngèco' dhunnyana orèng, sè rogi bânnè sè èkèco', sè ngèco'. Mon karo kèng èkèco' bi' Allah jân bânnya' ghântèna. Kèng mon sè ngèco', sampè' mangkèn ghulâ ghi' ta' toman mangghi bâdâ carètana malèng nèka soghi. Bâdâ malèng ngajhi. Nyamaè jhi malèng. Lambâ' bâdâ, malèng hajji nèka bâdâ carètana. Ngèco' sapè, ngèco' sapè pas èjhuwâl. Pèssèna èghibâ hajji. Dâpa' ka Mekka, alèmpar jumroh, abâlang, ro. Abâlang kassa kan mentong sètan, Ka'. Kan tempatta sètan kassa sè èpentong kassa. Sètan sè ngambâ' Nabbhi Ibrahim. Malèng nè pas ngala' bâto rajâ pas èpentongaghi. Pas èpentongaghi bâtona pas abâli ghu ta' bâdâ tolèsanna. Padâ sètan lakè' jhâ' tong-pentongan nèko. Nèka dungèng, nèka dungèng, du-ngaddu bhârâng ta' kèngèng. Kèng ongghuwân. Jhâ' ollè neng èco' bhâi ghibâ hajji pas kèng mentong sètan. Ca'na sètan, abâ' padâ sètanna bân kakè ko. Jhâ' dhong-pendhongan bâdâ sètanna. Ghulâ ghi' ta' mangghi bâdâ carètana malèng nèka soghi, hadirin. Mèkkèrè kèng pas soghi, jhâ' romana rempa' mabecca'a ta' tao. Atau umpama bâdâ orèng malèng nèka soghi, hadirin, bâdâ orèng ngèco' nèka soghi, maka kasoghina ka'dinto istidraj. Napa istidraj? Solaghân dâri ajunan Allah, karna è akhèrat ta' èparèngè bâgiyân, maka bâgiyânna èparèngaghi è dhunnya. Mangkana kaulâ bân ajunan mandhâr dhâddhi orèng sè salamet, mandhâr dhâddhi orèng sè ta' dholim ka abâ'na dhibi', mandhâr dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Amin. Lah, orang diberi ilmu, diberi Al-Qur'an, diberi hukum Islam dan syariat, kata Allah, "Zalimun li nafsih." Bâdâ kalompo' sè ta' endâ' pagghun, dholim ka abâ'na dhibi'. Nèka jhâ' sakènga hèwan teppa' ka wâng-ghuwâng. Mending wâng-ghuwâng, ta'? Biyasana sè acolok ka tamanco', ro? Napa nyamana mon è kanto, Mas? Sama, ngghi? Jadi, orang diberi kitab oleh Allah menjadi tiga bagian. Kelompok yang pertama, ini kelompoknya wâng-ghuwâng. Apa itu wâng-ghuwâng? Wâng-ghuwâng nèka sè biyasana entar ka tamanco'. Wâng-ghuwâng nèka mon èsabâ' ka roti, abâli ka tamanco' polè. Wâng-ghuwâng. Yang nomor dua, wa minhum muqtasid, kelompok sè nomer dua ka'dinto kelompok sè seddhengngan. Ka jhubâ', endâ'. Ibâdâ, endâ'. È masjid, adhikkèr. Kalowar, ngèco' sandal. Bâdâ sè sanèka, bâdâ. Pangajiân, dâ'-adâ'. Sholawatan, nangès. Bâdâ orkes, nyawèr. Tapè nèka è Bhângkalan, mon è kanto kan bulâ-embu' sè adhu'un. Ada, ini kelompok muktasid namanya. Dheng-seddheng padâ endâ'. Jhâ' sakènga hèwan teppa' ka lala' nèka. Katè ngènom ka pacarna nèngghâ' ka tahu entar. Nèka lala'. Lah, yang nomor tiga ini yang kita harapkan. "Wa minhum sabiqum bil khairat." Sè nomer tello' ka'dinto orèng sè jhungghus-bhâghusân bi' Allah pas èberri'in embel-embel biiznillah. Orèng sè bisa bhâghus nèka kodhu kalabân idinna Ghustè. Lah, kalompo' sè nomer tello' nèka jhâ' sakènga hèwan teppa' kaèrowan, otabâ ca'na rèng tèmor nyarowan. Apa itu? Lebah. Kata Rasul, "Matsalul mu'minina kamatsalin nahli." Orang mukmin itu seharusnya sama dengan nyarowan. Napa nyarowan? Yang dimakan selalu saripati bunga. Èrowan nèka pastè entar ka kembhâng. Ghulâ sampè' omor 34 ta' toman mangghi bâdâ èrowan ngakan tempe. Bhender, èrowan pastè kembhâng sè entarè, ta' ènggi, Ka'? Sè nomer dua, sè èpakalowar nyarowan nèka maddhu. Ghulâ ta' toman mangghi bâdâ nyarowan mencret. Sè nomer tello', di mana dia hinggap tidak pernah mematahkan dahan. Nyarowan nèka nèngghâ è kamma'a bhâi, ta' toman mapotong ranca', pakènè'è ranca'na. Kèng ta' toman nyarowan nèka mapotong. Artèna, dhâddhi orèng mukmin ka'dinto kodhu èkakerrongè bi' orèng laèn. Jhâ' sampè' dhâddhi orèng mukmin sè pandhâteng bi' orèng èkata' sennengngè. Orèng nèka kan bâdâ, Ka'. Bhunga'an tadâ'eng bân bâdâna. Nèka jhâ' pon syariat orèng makro nyamana. Mon tadâ' ro orèng bhunga. Mon bâdâ, tako'. Otabâ ta' nyaman. Otabâ ta' senneng. Bâdâ sanèka orèng. Bâdâ orèng nèka, mon tadâ' èsarè, èkakerrongè. Nga' sèra? Nga' ulama. Kapan sèdhâ, nangès kabbhi. Terro kadhâng mon ulama bânnè karo orèng. Jhâ' makè langngè' nangès biyasana. Jhâ' mon ulama sèdhâ, pas saarè, pas ondhem, pas ojhân rèsè' biyasana. Sampè' langngè' nèka nangès mon ulama. Mon teppa' ghulâ bân sampèyan, hadirin, matè, terrang, ngandhing akèlabhân. Maju ngarang ngalakkak langngè' ngarang. Kan ènggi. Orèng nè mon bâdâ orèng matè kan sanèka, bâdâ orèng matè nèka. Adhu, èmanna yâ, mè' cè' bhâghussa matè. Nèka ahli sowarghâ nèka. Mon pas tatangghâ ngoca' sanèka, "Sapa matè?" Mangan, harra tompes matana, capo' matè jâ. Ha, nèka bânnya' abing tabunan mon dhâ' iyâ. Nèka ahli naraka nèka. Dhâddhi ca'èpon Kanjeng Nabi, mon orèng nèka èrasanè jhubâ', tandhâ kèng calaka. Mon èrasanè bhâghus, tandhâ kèng. La, kalompo' sè nomer tello' ka'dinto padâ bân èrowan. Èrowan nèka nèngghâ è kamma saos, ta' toman mapegghâ' ranca', hadirin. Ta' toman mapotong ranca'. Sè nomer empa', lo' toman nyarè moso, kèng mon bâdâ moso ta' toman buru. Nyarowan nèka lo' toman nyengnga', Ka', mon ta' kèng kalèccè' bi' sampèyan. Otabâ kèng bi' sampèyan èpenthong. Ta' kèra ro-moro pantar nyengnga' ka orèng, kèng mon èpenthong bi' sampèyan, buru ghellem maèng, èambâ' è attas sapè. Sanèka rèng Islam nèka jhâ' nyarè moso, kèng mon bâdâ moso, jhâ' buru. Berkah. Yâ, tèngghu ghâllu, Ka', tèngghu ghâllu. Mon kèrèna mennanga, adhebbhin, Ka'. Kèng kèrèna bunuh diri dhibi' sampèyan. Kèng mon urusan tello' nèka jhâ' nyorot, sèttong, aghâma, jhâ' buru mon urusan aghâma. Sè nomer duwâ', binè. Nomer tello', dhunnya. Kèng mon karo urusan pil-pil ro dinah jhâ' atokar, Ka'. Èngghi napa èngghi? Nah, ta' osa wet-ruwet, sampèyan ta' osa atokar. Noro' sapa, tè? Yâ, ta' noro' cekcek dong, noro' tèkos. Maksoddhâ, yâ, ta' noro' 50, noro' 100, Pak. Nah, ta' osa wet-ruwet. Padâ takar-katokar, jhâ' pandhâddhi kaloppaè. Èngghi napa èngghi? Abdhi pèssè la kala', kèng jhâ' dhâ'âr pèssèna. Yâ, mon ta' èkala' dhâggi' ka moso, èkabâji' sampèyan. Carana, kala' pèssèna, kèng jhâ' dhâ'âr. Kabelli bensin. Kabelli pulsa, èngghi ongghuwân, Ka'. Èttonga aberri', kala'. Èttonga aberri', kala'. Èttonga kabelli pulsa, èttonga kabelli bensin. Ongghuwân, Ka'. Kaè jimat. Mon ghâbây jimat nyarè kolè'èng macan, yâ. Artèna, yâ, ta' padâ pèlèyan kan kodhu, Ka'. Sè pentèng jhâ' atokar sènga'. Anapa? Mosona ghulâ bân sampèyan marogi, hadirin. Polana padâ Islam, Ka'. Mon mosona jelas kafir, hadirin, jelas ghulâ bân sampèyan nèka mon matè, ghulâ bân sampèyan sowarghâ, mon mennang ghulâ bân sampèyan bhâjjhrâ. Èngghi napa èngghi? Kan jelas mon rabâna kafir. Sè Islam, Allahu Akbar. Sè kafir, Hong Sang Hyang Widi Wasa. Kan la laèn sè èbâca rèya. Mon pas padâ Islam, Allahu Akbar. Sèttonga, Allahu Akbar. Ca'na malaèkat, "Sami Allahu liman hamidah," èko. Yâ ta' malaèkat sè rèpot, yâ padâ remma' arè. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, mon pas Islam, padâ Islam pas atokar. Bânnè marghâ tello' alasan nèka, bânnè marghâ dhunnya, bânnè marghâ binè, bânnè marghâ aghâma. Atokar, hadirin. Arèya ru'yat mulia kok. Ta' langkong, Ka', ghulâ ghi' ta' nyembelli ajâm, Ka', tako'an. Hah? Sponsor. Bâdâ iklan anyar, ghi. Nah, saomor-omor buru mangkèn bâdâ iklan takbiran nèka. Tes ghulâ. Abânjâ' maju molè, Ka', nè. Èkabâlâ toko è roma ta' nyembelli ajâm nè' binè, Ka'. Ru'yat ongghu, nè. Lebur dinna' rè bâdâ, yâ. Adâ, mayu, engko' sè nerrossaghi mon ta' anu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâpa' ghân dimma la èlang, ghi. Itu panè takbiran nyasar, ghi. Nah? Sami Allahu liman hamidah, kok. Dhâddhi, mon padâ Islamma, ampon ta' osa sampè' katokar, Ka'. Napa'a saos alasan mon bâdâ Islam jhâ' atokar. Karna ca'èpon Kanjeng Nabi, mon Islam atokar padâ Islamma, nèka serba rogi, mennang rogi, kala. Napa ca'èpon Kanjeng Nabi? "Al-qatil wal maqtul finnar." Sè matè'èn bân sè matè padâ maso' naraka. Sahabat ghetton, "Mè' maso' naraka kabbhi sè matè'è bân sè èpatè'è?" Sahabat mator, "Ya Rasulullah, mon sè matè'è maso' naraka, wajar maso' naraka, jhâ' matè'è. Sè matè mè' maso' naraka." Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sè matè jhâ' matè'na kèya kèng ghâlluwân èpatè'è." Mangkana padâ naraka. Arapa? Polana sè matè padâ matè'enna. Mangkana ca'èpon kètab fikih, hadirin, mon Islam padâ Islamma, ghulâ bân ajunan ta' osa atokar. Sonnat taslim, sonnat ngenneng. Apa-napa? Ma'lè ta' maso' ka hadis, "Al-qatil wal maqtul finnar." Mon padâ Islam, neng-enneng dhigghâl. Makana, Habil ketika èpatè'è Nabi Qabil, napa jawabanna? "La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilaika liaqtulak. Inni akhafullaha rabbal alamin. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Wa dzalika jazaa'uz zalimin." Nah, iyâ, tiyâ nama kita tao artèna, kor la Allah. Lah, iyâ. Artèna? Tao. Sè penting la adzikir, ta' ènggi, Ka'? Nèka hebat orèng Madhurâ, hebat orèng Madhurâ sanèka, hadirin. Dhâddhi kor la anu, Allah, sanèka. Kaulâ ri'-bâri' toman nemmo video bâdâ orèng Arab wawancara. Ca' Arab nèka, abu yeddi' nèka orèng Madhurâ ghu ta', amin, amin, amin. Ngarannya gua du'a, ngara. Mangkana sampèyan ajhâr ca' Arab, Pak. Rajina ajhâri ca' Arab. Mon atokar, jhâ' ajhâk ca' Madhurâ, atokar ca' Arab. Bi' tatangghâna ma'lè nyangghu istighosah sampèyan. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi manossa mon èsoro bhâghus kabbhi, ta' bisa, hadirin, ta' bisa. Coma dâ' remma carana kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' dhâddhi kalompo' sè partama. Sèra, zalimun li nafsih, jhâ' sampè' mon bisa, hadirin. Palèng cè' ta' mopakadhâ. Terros nomer 2 nè, kalompo' lala' nè. Dhâddhi bâdâ musimma. Bâjâna tarawih, tarawih. Bâjâna bhâjâng, bhâjâng. Bâjâna maèn kaplè', nèngkong marèna. Kor jhâ' tarowan, kor jhâ' tarowan, Pak. Kor jhâ' tarowan, mon tarowan ta' ollè. Èngghi, mangkana manossa mon soro dâ' dhusa dâ' remma, Ka'. Jhâ' rèngan manossa nèka sè èghâbây. Napa faktorra manossa nèka sè èghâbây? Jhâ' kaulâ bân ajunan nèka sè èghâbây, ca'èpon ulama, bâdâ dârâ. Manossa nèka 5 bulân ètabung rèng seppo binè' ka'dinto sè èdhâ'âr dârâ, hadirin. Tapè ngangghuy tontonan. Bânnè ngangghuy lèsan, ngangghuy tontonan, ngangghuy bujel. Dhâddhi manossa nèka èghâbây dâri parkara najis, ca'èpon ulama. Bâdâ bhârâng najis. Mangkana mon lakon èsoro soccè, ta' bisa. Orèng samporna? Adâ', Ka'. Adâ' orèng samporna. Èngghi napa èngghi? Tidak ada kesempurnaan di dunia ini. Dan kebahagiaan itu bukan karena kita memiliki sebuah kesempurnaan, tapi kita mampu menerima sebuah kekurangan. Itulah kebahagiaan yang lebur ènga' andu'an dârâ dinna'. Lè' Bhângkalan mon sè èkopa'è dârâ andu'an. Nèka kok yang gebdâ. Orang yang sempurna, bu, tadâ', Ka', adâ'. Rèng samporna nèka tadâ'. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, rèng lakè' samporna, tadâ'. Orèng binè' samporna, tadâ'. Mon lambâ' bâdâ. Mon mangkèn, adâ'. Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Kamula minar rijal katsir, wa la yakmul minal nisa illa arba'." Orèng lakè' nèka sè samporna bânnya', ca'èpon Kanjeng Nabi. Kèng mon orèng binè' sè samporna coma empa'. Nèka coma lambâ', mangkèn adâ', pon. Mon rèng lakè' samporna, bânnya'. Sahabat sè èjamin maso' sowarghâ bhâi sè jelas bâdâ 10 yang terkenal dengan sebutan Al-Mubasysyirina bil Jannah. Ada satu buku nèka ditulis bânnè coma 10, tapè bâdâ 30 sahabat sè èjamin maso' sowarghâ. Ini jelas laki-laki sempurna di mata syariat, karena bi' Kanjeng Nabi amolè ghi' odi' la ènyata'aghi maso' sowarghâ. Orèng binè' coma empa' ca'èpon Kanjeng Nabi sè samporna. Pasèra sè empa'? Sè partama, Siti Maryam binta Imran. Sè nomer duwâ', Khadijah binta Khuwailid. Sè nomer tello', Asiyah bintu Muzahim. Sè nomer empa', Fatimah binta Muhammad. Empa' nèka rèng binè' samporna. Mon rèng lakè', bânnya' sè samporna. Mon rèng binè', coma empa'. Dhâddhi mangkèn, sè lakè' tadâ' samporna, sè binè' tadâ' adâ'. Mon binè' empa' nèka samporna, Ka'. Sèra, ghi' buru, Siti Maryam nèka samporna. Ibadana lowar biyasa, lo' toman nèngalè rèng lakè', lo' toman ètèngalè rèng lakè', lo' toman èseddhing rèng lakè'. Sakèng dhâri molja bân bhâghussa bi' Allah èpèlè, makon malaèkat èpakon sarèpo tabung. Ngandung. Ta' alakè ngandung. Monajat Siti Maryam ka Allah. قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Pangèran, mè' ngandung ghulâ, Pangèran. Jhâ' ghulâ lo' toman seddhing rèng lakè', napa-napa polè alakè', seddhing la kabhunten. Ma' ngandung. قال كذلك الله يخلق ما يشاء. Mon Allah kasokan dâ' iyâ, Maryam. إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Kakè ngandung jhâ' bânnè ngangghuy cara biyasa, tapè ngangghuy kun fayakun. Allah kasokan, ta' osa bâb-sebbâb. Kun, ngandunga, fayakun, ngandung. Ta' alakè, andi' ana'. Alhamdulillah, Bhângkalan la molaè bânnya' nèndhâ mangkèn. Bhângkalan. Mènè kan tokan sara'an, ca'èpon, Ka'. Nèka rèng binè' luar biasa nèka. Mangkana, Bu', sampèyan mon èsoro samporna padâ bân Siti Maryam, ta' bisa. Kèng dhân-bhuntenna bisa nèndhâ. Carana, ka Allah ibâdâ pasemma'. Mon bisa, jâgâ malem. Lakèna jâgâi. Ma' lèpan malem jâgâ. Iyâ kan bâdâ jâgâ malem, bâdâ pan malem jâgâ, Ka'. Kan bhidhâ, mon jâgâ malem atahajjud, mon pan malem jâgâ rowa atahanyut. Boh, ibâdâ kèya, Bu'. Jhâ' mon rèng binè' ngajhâk ka adâ', jhâ' padâ bân ibâdâ ka Mekkah Madinah, èko. Ta' ènggi. Mon binè' ghellem ngajhâk ka adâ' ka sè lakè', padâ bân ka Mekkah Madinah. Amallaghi molaè dâri kanto, tanya'aghi, "Lesso, Ka'?" "Arapa, Lè'?" "Mènta ater apa engko'?" "Dâ' emma, Lè', jhâ' malem." "Terro entar ka Mekkah Madinah." Mon sè lakè' jhâ' entar kèya neng du-paddu rowa nyambit, "Apana polè karo ka Mekkah, Lè'? Makè ka Messer padâ apa?" Ayo. Kol 3 ajâgâ'ân polè. "Ka', pola jhâ' mangkadhâ polè ka Mekkah Madinah." Jhân sè lakè', "Ngèdhep dissa jhâ' molè mayu, èko." Arè lo' sengkel. Sobbhu masjid adzan. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. Jhân sè binè', "Ka', kong ghi' ta' arè sè adzan pola jhâ' ka Mekkah sakalèyan aghi." Sè lakè' ghâr-ghâr-ghâr, adâ' ghâgghâr pesawat èko. Iyâ mon pesawat, iyâ mon ta' nompa' pesawat jhâ' la ka Mekkah, Ka'. Adâ'. Pesawat ta' matè. Ngadâ' solar ra èko. Sè kemma sè nyambit dâ' solar aja. Hah? Sè kemma sè nyambit. Soro molè kadâ', soro molè kadâ'. Nah, saomor-omor bâru tao mangkèn jhâ' pesawat ngangghuy solar kok. Soro molè, soro molè. Bahaya, anjing. Pesawat ngangghuy solar. Abâ jhâ' noro' jhâm, adâ' bunto' mereka. Arèya potter makè sampè' bilâ ta' kèra ambu rè. Napa' ka bâktona molèya. Apa? Makè ghulâ nyangko ta' èajhâk umroh binè'-binè'. Nah, bâdâ janda pirang. Nah, janda pirang. Dina kok hajiyâ ka toker buy rè. Sè la ghâmpang ta' ghi' binè'-binè'. Mè' ngènep, Pak. Tar ka Jabal Rahmah rèya. Dimma Jabal Rahmah? Jâ' tèng Jabal Belanda rowa, Pak. Ana mè' nyamaè Gunung Belanda kan to, Pak? Hah? Bânnya' rèng Belanda kan to? Di kor janda makè Belanda padâ. Sè pentèng binè'. Kèng kè tambâna pelka' mano. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau seorang perempuan mau sempurna, ta' samporna, Bu', ta' bisa kèng nèndhâ Siti Maryam, ajunan ampon para' dhâddhiyâ orèng binè' samporna. Kalau sudah ibunya Siti Maryam, ta' osa kobâtèr, pottrana pastè padâ bân Nabi Isa, hadirin. Nabi Isa nèka sakèng bhâghussa, sakèng luar biyasana, sampè' bâs-talambâs, kan, orèng sè parcajâ, orèng sè lebur. Sehingga sampè' Nabi Isa ta' coma èako manossa, tapè sampè' èako Pangèran. Talambâs. Polana Nabi Isa nèka bi' Allah èberri' keistimewaan luar biasa. Bânnè coma mabârâs rèng sakè' Nabi Isa, tapè bi' Allah èberri' kalebbiyân bisa maodi' orèng matè. Matè èpaodi'. Mon noro' Siti Maryam, insyaallah sè matè èpaodi' kèya bi' sampèyan. Wah, hai, kok. Mak, marè kèdingngaghi jâ' dâ' iyâ. Maksud marè ka. Nanu iyâ, mik marè ka laoghân. Maksodda semangat sè matè, ajhâr sengka, dâ' iyâ rowa, Bu'. Bisa èdi'-odi'i bi' sampèyan. Lha, mon la odi'. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Lè bâdâ carètana penceramah ngangko tokar buyana. Siap ngèrèng Siti Maryam, Bu'? Sè kemma? Yâ enjâ' polana bânnya'. Tako' pas ta' alakè ngandung, dâ' iyâ kakè kok. Siap ngèrèng Siti Maryam dhâddhi orèng sè ahli ibadah dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Sè palèng ghâmpang, jâgâ malem, Bu'. Jâgâ malem. Usahakan tahajjud sampèyan, usahakan sholat hajat, tutup kalabân witir saroka'at. Pènta ka Allah, angka' tanangnga. "Ya Allah, lakè ghulâ jhâ' pabinè'è polè, Pangèran." Ta' osa pènta dâ' iyâ, Bu'. Anyo'on ka Allah mandhâr na' potona dhâddhi na' poto solihin, solihat. Ya Allah, dân ghulâ ana' bâdâ è Jabal Rahmah, ya Allah. Padhâddhiyâghi ana' sè atèna tabukka', èlmona ghâmpang maso', èlmo sè maso' dhâddhi manfaat, èlmona dhâddhi barokah. Sanèka. Mandhâr bi' Allah èkobhulâ kabbhi, amin. Mandhâr bi' Allah èpatekka hajhâddhâ kabbhi, amin. Sehingga pottra-pottrana ajunan sè bâdâ è ka'dinto dhâddhi na' poto sè kèngèng ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ca'èpon ghellâ', mon la ollè ridho nèka napa-napa ollè maso' sowarghâ, maso' naraka ta' kèra panas. Kèng sacara akal, mon la ollè ridhona Allah, pagghun maso' ka sowarghâ, mandhâr teppa'a pottra-pottra kaulâ bân ajunan. Amin, Allahumma. Nèka kodhu molaè dâri rèng seppo binè', Ka'. Kodhu sampèyan, Bu'. Mon nèka ta' patè berpengaruh ka ana' nèka. Nèka kan karo kèngèng katako'è polana mon mènta pèssè onyèng. Kan èngghi èberri' enjâ', ètokol èngghi mon bi' rèya. Mon bi' embu' kan enjâ'. Èberri', sala dâ' iyâ ghi' èoman, ghi' èosar, iyâ, Bu'. Bân sampèyan sè lebbi penting nèka du'ana. Bân ternyata du'ana rèng binè' nèka sè mandhi ka ana' bânnè du'a bhâghus, Ka', tapè du'a jhubâ'â. Èngghi. Tèngghu neng kètab-kètab Mu'tabar, ghu ta' saka'dinto. Mangkana akadhi, "Kadu'ain Nabi ala ummatihi," akadhi du'ana Nabi ala ummatihi ngangghuy ala, hadirin. Nabbhi nèka jhughân samè saka'dinto, hadirin. Bi' Allah èberri' du'a mandhi, kèng sè palèng mandhi du'ana Nabbhi nèka du'a jhubâ' dâ' ka ommaddhâ. Èngghi napa èngghi? Nabbhi Nuh adu'a dâ' ka ommaddhâ. Neng 80 sè noro'. Kèng mon Nabbhi Nuh adu'a banjir, langsung toron ojhânna, Ka'. Padâ rèng seppo binè' nèka. Tè-ngatè ka pottrana mon adhâbu jhubâ' sampèyan, Bu'. Rèng towa binè' nèka mandhi pangocap ka ana', kèng sè mandhi ca'èpon ulama mon du'a jhubâ', mon du'a bhâghus, loppa langsung sakalè ngadâ', butuh proses. Mangkana èpakon jâgâ malem, apa-napa? Mon sampèyan pas malem mènta ka Allah untuk ana', maka mandhina sampèyan arampè duwâ'. Sèttong mandhi polana rèng seppo binè', sè nomer duwâ' bâktona mandhi tengnga malem. Amin, ko, Bu'. Oh, cengngeng. Adâ' iyâ mon sapè dâtu ghântheng, pas lo' akèdhuk dinna'. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng mon sampèyan, pas adhâbu jhubâ' ka ana', napa-napa polè kèng dâlem kabâdâ'ân adu'a, hadirin. Sampèyan kèng peggel, pas takalèro ka ana', pas ngoca', "Eh, rèng-ghârângan, jâ' tèko mon ta' adâ' karèna ajâm ana' yâ." Mangkana sè ngatè-ngatè mon rèng seppo binè' nèka, sè ngatè-ngatè. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Mon nèka padâ lèya' nèka. Du'a bhâghus jâ lèya', du'a jhubâ' iyâ bâk malarat. Kèng mon sè binè' ro mon du'a jhubâ' langsung teppa' ka ana'. Mangkana ghulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'dimman. Sènga' mon dâri orèng seppo binè', peggella nga' napa, cermetta nga' napa, kèng mon dhâbu jhubâ' ka'dinto jhâ' kalowarraghi, cokop è atèna saos. Tahan jâ-kajâ, Bu', tahan, tahan. Apa-napa? karna dhâbu jhubâ'eng panjhennengngan dâ' ka ana'. Nèka bi' Allah langsung èparèngaghi, langsung èbâghi. Makana sènga' tè-ngatè mon rèng seppo binè'. Jhâ' dhâbuwân jhubâ', pala pegghel sampèyan, tahan. Pala sampèyan cermet, jâ-kajâ. È atèna ollè sampèyan ta' nyaman, è atèna ollè sampèyan akertek ta' saè. Kèng mon kalèsan jhâ' pakalowar, karna mon la kadhung kalowar kalèsan, padâ bân pajhâr ètoro'aghi, pagghun mangkat, hadirin. Mangkana tè-ngatè. Kèng mon sampèyan pas jâgâ tengnga malem, nèndhâ Siti Maryam, makè ta' dhâddhi Nabi Isa pottrana sampèyan, insyaallah padâ dhâddhi na' poto sè salamet dhunnya akhèrat, dhâddhi na' poto sè nyellebbhi ka orèng towa, dhâddhi na' poto sè amanfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Ini perempuan pertama yang sempurna. Pasèra? Èngghi ka'dinto ghi' bhuru Siti Maryam bintu Imran. Kalau tidak bisa meniru Siti Maryam bintu Imran, kita meniru perempuan yang nomor dua. Siapakah perempuan yang nomor dua? Rèng binè' sè nomor dua yang dinyatakan hebat itu adalah Asiyah binta Muzahim. Asiyah ana' binè'eng Muzahim. Pasèra Asiyah nèka? Binèna Fir'aun laknatullah. Onèng Fir'aun, Ka'? Lah, ka Fir'aun ta' tao? Ka Fir'aun? Oh, iyâ padâ. Nyanggu Maryam sè mowan bân Fir'aun ghulâ biyânna. Dinah makè ta' tao, pala andi' pèssè nyalasè ka Kanjeng Nabi Muhammad bâ ka Madinah, ghi. Jhâ' nyalasè ka Fir'aun. Fir'aun nèka bâdâna pagghun sampè' mangkèn, hadirin. Bâdâna Fir'aun nèka bâdâ è Messer mangkèn, pagghun. Nyosoba è lem kaca. Lakar Allah sè ajhânjhi dâlem Al-Qur'an, "Al-yauma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka ayah." Fir'aun nèka bâdânna èpabungkola, èpapagghuna, ma'lè dhâddhi ngen-angen dâ' ka orèng sè odi' samarèna Fir'aun. Sampè' mangkèn Fir'aun nèka bâdânna pagghun ta' ancor. Makana ca'èpon ulama, bâdân bungkol nèka bâdâ duwâ' kemungkinan, bâdâ bâdân bungkol nèka kèng marghâna orèngnga salamet, bâdâ kèng marghâ orèngnga calaka. Bâdâ bâdân nèka sampèyan mon nemmo mayyit è lem kobhurân bungkol, bisa saja kèng orèngnga salamet, sehingga orèng ka'dinto ta' èganggu bi' ola', ta' èkakan bi' ola', ta' èlèmpèt bi' bhumè. Iyâ bâdâ kèng marghâna jhubâ' ghândhu sampè' ola' sè ngakana ta' endâ'. Èngghi. Iyâ, pacang lakona, Ka'. Pacang lakona. Kan bâdâ lèma' orèng sè èjamin bhâkal salamet. Bâdân nèka ta' kèra ancor. Bâdâ lèma' orèng ca'èpon Kanjeng Nabi. Sèttong, sèra? Al-anbiya, innallaha harrama ajsadal anbiya alal ard. Jasadda nabbhi bân rasul nèka èharammaghi, èpaancor bi' bhumè. Nèka bungkol kèng salamet. Sè nomer duwâ', tsummas syuhada, orèng-orèng sè sèdhâ dâlem kabâdâ'ân syahid. Sè nomer tello', as-shalihun, orèng-orèng soleh, orèng-orèng bhâghus padâ bân sampèyan. Amin, kotè. Molè, boy. Sè nomer tello', pasèra sè nomer tello' ka'dinto orèng sè bhâkal bâdânna bungkol ollè lem kobhur? Hafizul Qur'an, orèng sè apal Qur'an, hadirin. Sè apal Qur'an. Bisa apal kabbhi otabâ apal sabâgiyân. Ma' sampèyan kan apal lagi, Ka'? Inna. Kan apal mon inna ta' ghi? Inna lillahi. Lah, sebagian riwayat bukan hafizul Qur'an, tapi ahlul Qur'an. Ta' apal kèng ahli ngajhi. Mon neng-enneng ghu'-kanggu' Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wal fajri wa layalin 'ashrin wasy-syaf'i wal watri wal laili idza yasr. Hal fi dzalika qasamun lidzi hijr. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dzatil 'imad allati lam yukhlaq mitsluha fil bilad. Wa tsamudal ladzina jabus sakhra bil wadi wa fir'auna dzil autad alladzina taghaw fil bilad fa aktsaru fihal fasad. Fasabba 'alaihim rabbuka sauta 'adzabin inna rabbaka labil mirsad. Èbâca Qur'anna. Berangkat ka masjid, amonyè' mè' ka masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Bapa'na cè' bhungana, alhamdulillah, tang ana' ahli Qur'an. Embung berka' ka masjid terro ngatèla'a ana'na sè ngajhi, ta' bettah mon karo ngèdingngaghi sowarana. Èbukka' labângnga masjid, adâ' orèng ghu ta' HP topangngaghi ka mik. Ternyata HP-na sè darusan. Orèng maèn kaplè' lowang masjid. Sè nomer lèma', sè bungkol bâdâna nèka. Sè nomer lèma' sè bungkol bâdâna, al-mu'adzin al-muhtasib. Orèng sè adzan, kèng adzanna ta' èbâjâr. Nèka pagghun bungkol budiyân. Mala, orèng tokang adzan nèka bânnè coma bungkol bâdânna, tapè atwalu a'naqan yaumal qiyamah. Arè kèyamat budiyân lè'èrra palèng lanjhâng. Kèng jhâ' artèna ros-loros, tanya'aghi ka kèyaè napa artèna nèka. Dhâggi' tokang adzan, pas ambu-ambu sè adzan, arapa dhâddhi bânnya' ngak-ngak nèka. Sè èkoca' lè'èrra lanjhâng nèka arè kèyamat nèka bânnè pas lè'èrra pas akellan bânnè. Tapè orèng tokang adzan nèka budiyân è mahsyar ta' takellem ka pellona. Orèng kabbhi takellem, orèng tokang adzan nèka cèthagghâ pagghun bâdâ è attassa pellona ta' takellem, hadirin. Arè nèka dicèthak sakèlan, mon pas lè'èrra lanjhâng taghâthok ka arè dâ' iyâ. Potton. Dhâddhi sè èkoca' lanjhâng nèka bânnè pas lè'èrra lanjhâng, tapè ta' takellem. Tergantung amal bâkto nèka, Ka'. Bâdâ takellem, bâdâ pello ghân tabu', pello ghân bâu. Napa ca'na amalla ta' èokor bân bâdân, enten. Bânnè kapan rènjhâng salamet pan-pan dâ' takellem, engko' takellem kadhibi' mon dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ'. Oh, teppa' karè ngapa bâlândhâr iyâ, makana. Allahumma sholli ala Muhammad. Kurang 5 menit. Apa? Èngghi sampèyan ka romana 10 menit dâpa'. Ghulâ nyebbhut ta' 3 jam ka roma. Dâpa' kol 3, kan capo' ngèdhing ana'na. La ta' mèlo ka embu'na mon dâ' iyâ. Jhâ' haha mon bâdâ sè endâ' mayu. Ayo. Mana, mana? Kuda mana? Udah ya, no? Kuda mana tuan tunggangi? Kuda putih, kuda putih di dalam kandang. Janda mana? Janda mana tuan senangi? Janda putih, muka putih, lehernya hitam. Tarik sih, seko. Dena, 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 sini. Ta' toman seltè' bi' rèng ghântheng, iyâ. Pon. Boleh-boleh nèka sponsor nèka, ghi. Sapora, Bu, ka ghâjâ, Bu, ka ghâjâ. Kaulâ paghi man-kamman ghi sanèka janda aghâjâ tako' nyengghu PAP-na bi' sampèyan. Oh. Ena'an. Anyonyo. Torè, Ka'. Bâng bâdâ kapala dhisa. Ngèbâ'â kaka ghulâ. Ina makè janda, kor ghellem dhâddhi marduwâ'ân. Makè ta' patèraddhin kaulâ sè mopo-lempo dhi'-dhiddhi'. Pon. Pon, abâli, abâli. Adâ' rèng lakè' samporna, tadâ' rèng binè' samporna. Kecuali sè èjamin bi' Ghustè Kanjeng Nabi maso' sowarghâ nèka rèng lakè', orèng binè' adâ' sè samporna. Sè samporna rèng binè' nèka sè èsebbhut bi' Kanjeng Nabi coma bâdâ empa'. Sè partama, pasèra? Sè partama rèng binè' samporna ka'dinto Maryam binta Imran. Sè nomer duwâ', pasèra? Asiyah binta Muzahim, binèna Fir'aun. Nèka rèng binè' samporna, Ka'. Jadi istrinya Fir'aun, Siti Asiyah itu seorang perempuan yang sabarnya luar biasa. Lakèna pappa'an takaè. Iyâ, jhâ' Fir'aun, Ka'. Èngghi napa èngghi? Tidak ada manusia yang lebih jelek daripada Fir'aun. Wuh, mako Pangèran, Ka', Fir'aun nè. Kèng bi' Allah èpaèna Fir'aun nè, ka matèna matè tasèrna'. Bâdâ Pangèran matè tasèrna'. Namrud juga mengaku Tuhan. Matèna bi' Allah èpaèna kèya. Èmaso'è rengngè' sè makalowar ta' tao. Èngghi èlo ngomong sè, tapok, pak, maso' ka dâlem. Sakè' cèthagghâ. selama 400 taon, hadirin. Namrud nèka odi' 800 taon, 400 taon sehat, 400 taon sakè'. Bân arè mènta tok-tok cèthagghâ bân sè mèddhâl. Tok, tok, Cong. Tok, tok. Ollè nyaman. Tok, tok, Cong. Ma' jân nyaman. Pakowadhân, Cong. Èpakowat. Pas anta' ana' cèthar, ancor cèthagghâ. Matè. Pangèran matè kennèng pacenthor. Fir'aun matèna tasèrna', hadirin. Ghâlâbân è tasè'. Ghi' maso'a Islam. "Amantu annahu la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Fir'aun aghâlâb-aghâlâb ghi' ngoca', "Amantu, iman kaulâ, annahu, jhâ' saongghuna kalakowan, la ilaha illalladzi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin." Oh, parcajâ kaulâ. Berarti adâ' pangèran kecuali pangèran sè èkaparcajâ bi' Bani Israil. Bân kaulâ mangkèn maso' Islam. Kaulâ mangkèn parcajâ Pangèran. Ca'èpon Allah, "Al-ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin." Mè' satèya, Kè, bâri' dâ' emma kakè. Kasèp. Bi' Malaèkat Jibril kala' cellèttaghi ka cellot, aghâlâb tasèrna' matè. Fir'aun. Punya istri Asia. Kèng hebat Siti Asia nèka. Ghi' è dhunnya Siti Asia nèka dhimèn èpangambâ' lahèrra Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ketika mau dilahirkan, Siti Asia nèka dâri kebbhunan sowarghâ è alam barzakh èpakalowar polè untuk dhâddhi dhukonna Nabi Muhammad. Mangkana, "Fasintani min huril jinani tabattata wa Asiyatum ma'a Maryamu bintu Imrani." Empa' bidadari sè ngambâ' lahèrra Ghustè Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi lahèr ta' cokop ngangghuy bidan botokèr, buy, buyuyu, bulilin, bulina, bulusi, budina. Pasèra bidanna? Bidannya Nabi Muhammad itu bidadari dua. Terus, dua orang sudah masuk surga dikeluarkan untuk menyambut kelahirannya. Pasèra sè duwâ'? Asia, binèna Fir'aun èpakalowar dâri sowarghâ. Terus, wa Maryam, bân Siti Maryam. Dhâddhi Nabi Muhammad nèka lahèr ngangghuy bidan spesialis dâri sowarghâ, hadirin. Bahkan budiyân è akhèrat, ca'èpon ulama, Siti Asia binèna Fir'aun nèka bhâkal èpakabin bân Ghustè Kanjeng Nabi. Dhâddhi Kanjeng Nabi budiyân arajhi polè sè bhâkal èkabin nèka Siti Asia, mantan binèna Fir'aun nèka. Lamon rè-karèna Fir'aun mè' èbâghi Kanjeng Nabi Muhammad, bhunten, Siti Asia salama apolong bân Fir'aun nèka lo' tomanè kapolong tèdung. Fir'aun mon apolonga tèdung bân Siti Asia, Siti Asia nèka bi' Allah èrep èghântè'è rèng binè' laèn sè mowana padâ bân Siti Asia, èghâbây dâri sètan. Dhâddhi Fir'aun saabitta alon-kellon bân apsa'a. Dhâddhi, jhâ' padâ apsa'a apa ghuwa. Fir'aun sètan, sè binè' apsa'a kan cocok ana' gendruwo maksudnya. Siti Asia, bhunten. Mangkana Siti Asia nèka lo' andi' ana'. La ca'èpon Fir'aun andi' ana' binè' sè èsoro bi' Siti Masito. Mon bâkto Isra, kan ana' binè'na Fir'aun. Bukan, itu ana' angkat. Dhâddhi Fir'aun nèka ana' binè'na ana' angkat. Mangkana ketika Nyai Asia nemmo Nabi Musa è Songay Nil, bi' Siti Asia èro jhâ' patè malè ghâbây ana' angkat kèya. Dhâddhi ana' angkatta pas duwâ', binè' sèttong, lakè' sèttong Nabi Musa. Wa qalat imra'atu Fir'auna qurratu 'ainin li wa lak, la taqtuluhu 'asa an yanfa'ana aw nattakhidhahu walada. Jhâ' patè'è, Ka', arè, Ka', pola kènèng ghâbây ana' ghu'-lagghu' rè. Wah, ta' èpatè'è, rèng lakè' kabbhi èpatè'è, Nabi Musa ta' èpatè'è. Nèka carana Allah ajâgâ. Mangkana Siti Asia nèka orèng binè' sabbhâr, Bu. Mon sampèyan jâgâ'â malem sengka, sampèyan jâgâ'â malem ka'dinto ta' kowat, maka mon nindhâ Siti Maryam ta' bisa, sampèyan nindhâ Asia binta Muzahim, padhâddhi orèng binè' sè sabbhâr ketika èberri' lakè sè ta' samporna. Jelas, Bu? Adâ' rèng samporna, Bu, pastè bâdâ kakoranganna. Èberri' lakè ghun ènte'. Wah, ta' kadhântèn sakalè dinna' rèya. Èberri' lakè ghântheng, sala ghântheng soghi, kèng ta' lè-molè. Talka ta' talka sampèyan? Ghântheng, sala ghântheng konèng renjong rajâ ghi' soghi. Kèng takaè' ètto'. Ka bârâ' takaè' ka paraban, ka tèmor takaè' ka janda. Sampèyan tèdung rowa ngoca', "Surga yang Engkau janjikan, neraka yang Kau berikan." Jhâ' pentong bân HP ngara AC kèko. Lakèna ghântheng, orèng kabbhi ngoca', "Ontongnga kakè, Lè', sè lalakèna ghântheng ghi' soghi." Ngoca', "Ca'na kakè ontong, Bu'. Haram engko' ta' ngèdhâ tèdung." Arapa, Lè'? Yâ ghârâ-ghârâ ghântheng bânnya' rèng lebur. Ghârâ-ghârâ soghi bânnya' rèng terro. Ontongan kakè, Bu', lakèna bâ'-jubâ'. Sè la bâ'-jubâ' malarat atento'an, hetto. Apana polè sè lakè' kol 9 ta' molè, makè sè lakè' ngènep, ngèdhâ sè binè' nang-tennang. Ètanya'aghi orèng, "Kakè lo' kèr-pèkkèran ka lakèna, Bi'?" "Arapa, Na'?" "La ta' tako' abinè polè, jhâ' ta' lè-molè." "Adhu, Na', kaghutèna kakè jhâ' apana polè parabân, tepok bi' ap-sa'ap, ap-sa'ap sè buru kaadâ' èko." Bâh, makè bâ'-jubâ' mon matennang, Bu'. Makè ghântheng mon matatalghâ'. Èngghi napa èngghi? Ghântheng kèng sampèyan, "Bagai diremas-remas, sakitnya hati, betapa sakitnya hati." Acerrèng. Lebur dinna' rè mènè dangdut, è. Ola tao dâteng nèka ghi orkes bhâi, Kèyaè. Tegeppok ta' ka Kèyaè Lètèr sapidato. Wah, wis sajjhâm la. Hah? Ghi' kol 9. Dhing sampèyan kol 9. Pola jhâm bâlândhâ dhing sampèyan sè ghi' bâdâna ghi. Kol 9 èko. Mon jhâm matè jhâ' ghibâ ka pangajiyân lagi batrè ghâllu. Sangko' cè' bhughâng engko' dâ'. Oh iyâ, ghi' karè duwâ'. Iyâ. Ca'na pangara. Èkabâlâ taon dâteng pon jhâng polè. Kalau tidak bisa ikut Nyai Asia, Siti Maryam, ikutlah Nyai Asia. Ta' bisa jâgâ malem, masabbhâr, Bu'. Èberri' lakè ta' samporna. Apa-napa, adâ' rèng lakè samporna langkar. Rèng lakè samporna nèka lambâ', mangkèn adâ' samporna. Pastè bâdâ kakoranganna bhâi. Ghântheng soghi, cerrè'. Ghântheng soghi, lambâ', nokolan. Kan bâdâ sanèka ghi. Ghântheng lambâ' ta' nokolan. Aduh, mon kadhung ngoca' sè lakè sè binè èpakala. Bâdâ rèng lakè dâ'iyâ. Ta' ènggi, Bu'? Jhâ' ngoca' bânnya', Bu'. Bâdâ. Mon binè kan kabbhi mon kadhung akandhâ ta' anyabâ. Adhu, jhâ' rèngan sè lakè akandhâ nèng tello keccap, sè binè 3 juz ta' ambu sakalè. Nga' sè lakè karo atanya, "Marè mellè kalambhi sè katellasanna, Lè'?" Abu, èbhungkar, pas ngoca', "Arèya, Ka', engko' sè mellè untuk sè katellasan, kan dâ' adâ' engko' mellè online, dâ'. Iyâ cocok dâ' adâ', pan dâ' eppa' iyâ la ta' cocok, cuman jhâ' kadhung karè èbâjâr èpabâli ta' bisa, bi' ko' èkala'aghi bâdâ remma polè, Ka', cuman jhâng bhender kan ta' patè cocok, tang kolè' kan bâk semmo celleng, bi' ko' èkabâlâ ko' tang cè' èro peloro setti' kertas soro dinna', pas na' kabâlâ bi' ko' soro dinna', Ka', mellè ta' patè padâ tang kalambhi, Ka'." Jhâ' kopa' kakè sè èkoca', Bu. Pa' ta' totodus teppa' ka rèng binè', apa dinna' rè? Rèng binè' Bâlândhâ ongghu. Sè lakè' karo atanya dâ' iyâ, bisa adâr-nyaladâr mandhâ'em. Adhu, mon la di pasar polè. Ghulâ kala terro kadhâng mon binè' di pasar, sè atanya adâ' remma, ta' atanya èkabâlâ sombong. Atanya amolè ghi' mangkat sampè' ka molèna èkabâlâ kabbhi. Cè' karo kèng atanya, "Ka pasar, Lè'?" "Dhu, iyâ arapa, Ka'? Makè ka pasar mon sadhâjâ ta' padâ bi' lambâ' jhâ' apa-apa ongghâ kabbhi, lambâ' 100 ollè rèng-sabhârâng sè haram ta' ollè apa-apa, jhâ' ko' mongghâ kabbhi tang ana' tello' jhâ' ma' ta' padâ sè bâtowan ko' bhânteng sè dâ' ngodâ'ân ko' cakalan sè dâ' polè ko' jaman." Satèya arghâ ta' kèng larang kabbhi ghârâ-ghârâ bi' Jokowi bensin èpongghâ, haram bi' Joko arghâ kabbhi satèya. Engko' cè' sengkana ka pasar, coma dâ' remma polè jhâ' nè-binè pa' ta' ka pasar, lakèna ta' ka pasar, engko' ènèghin ka pasar kèya kat-makat makè la ta'. Enjâ' mè' pas cè' lo, jhâ' pola ngènom ya malu pola ya. Tapè bânnè rèng binè' dinna' rè, Bu', nèka sè bânnya' kobârâ', Ka'. Endâ' bârâ' ampunten, ro, Bu'. Ca'na sè bâbâ, jhâ' onjhâng kèya bahaya, jhâ'. Torot bi' sapa soro ngonjhâng ko', mo. Jhâ' la ètemmo ko' makènè'-kènè' ghârrâ. Iyâ, makènè'-kènè' mon ghârrâ, kan. Makè rajâ mon lècca'. Engko' bâi apa, ko'? Binèna sapa sè nyambit, jâ, tè? Mon lècca' ko' bâi apa? Sè londhing marèna, Ka'. Wis. Sè nomer tello'. Siti Khadijah binti Khuwailid, rajina Kanjeng Nabi. Napa kahebatanna? Kahebatanna lambâ', dhunnyana bânnya' kèng tadâ' èkorbhânnaghi untuk Rasulullah. Ta' bisa nèndhâ sampèyan andi' lakè sè kerrèng, ta' bisa. Palambâ', Bu, ma'lè bâlâ nèka bi' Allah èpanyèmpang. Ta' bisa nèndhâ. Sè nomer lèma', sè nomer empa' nèndhâ Siti Fatimah Az-Zahra, ta' toman aserro. Sabbhâr luar biasa. Èpamalarat sabbhâr. Dina rajhi polè sabbhâr. Siti Fatimah. Nyondinna Allah. Ndak karena pèrèng sè èontallaghi. Ghi jhâ' la kalamun tika ta' nèser. Eko. Sè kemma sè ngalto asik, jâ, Ka'. Oh, cè' la omor 60 ghi' ngalto asik, ghi. Allah, ango' koncana ka Jepang ko' bân ka Belanda. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Dârem? Tètè jhâm aja. Jhâ' la tèngghu bhâi, mula jhâm nè-bânnèyan, ghi pon sapono. Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Sanaos bhâsana dhâr-nyaladhâr man-dhâmman, tapè mandhâr dhâddhiyâ tambâna kamanfaatan. Mandhâr rajina sampèyan bisa anèndhâ rèng binè' sèmpa' rè. Arapa ghulâ ma' abahas rèng binè', mè' ta' abahas rèng lakè'? Polana berhubungan bân pottra sampèyan nèka ta' berpengaruh. Majuwâ, Ka', sè berpengaruh. Ghi, rèng lakè' makè la ibâdâna kowat, rèng lakè' makè ibâdâna hebat, makè jâgâ malem ta' bu-ambu. Kèng mon sè binè' nèka ta' patè semma' ka Allah, tèngghu'ân angka. Hap-sahap. Ongghuwân, tèngghu. Ghulâ sapora, sapora. Ta' akandhâ kanto, tèngghu makè kamma. Mon kanto lo ca'-ngoca' to wayah mbâ' molèna ko'. Tèngghu. Kèng mon sè binè' ahli ibâdâ, makè sè lakè' enten lo' patè kenceng ibâdâ. Yâ abhâjâng la, kèng bâdâ sengkana. Yâ ngajhi la, pasa'an ètto'. Kèng sè binè' bân malem ngajhi, ato'at ka sè lakè', bhâghus, tèngghu'ân. Ghu ta' èpasukses bi' Allah. Mangkana sènga' sèmpa' rè, Bu, tèndhâ sala sèttongnga, yâ, Bu. Dhâr pottrana sampèyan saèya. Dhâr pottrana sampèyan bhâghussa. Dhâr dhâddhi na' poto solihin bân solihat. Amin. Ayo molè. Dâ' rapa ta' èbâghi molè dinna' nè. Anèng janda ta' èberri', anèng molè ta' èbâghi. Janda, Kèyaè? Oh, nèko kèng la. Ta' langkong, Kèyaè. Nèko kèng la jandana siap nyangghuy kowa. Jhâ' jhât ngejjhidhi, Kèyaè. Ghulâ mè' la karè bhunga. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اجعلنا وأهل بيتنا وذرياتنا وطلاب جبل رحمة جبل بلنتة. اللهم اجعلنا وإياهم من أهل التقى والعفاف والغنى والموت على دين الإسلام والإيمان وأهل العلم والخير، ولا تجعلنا وإياهم من أهل الشر وأهل الضير، إنك على كل شيء قدير. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد. والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا أحمد sayyidil mursalin. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo, burung gagak, burung merpati, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.